Hallo. Hej, Henrik. Makkarsiit? Naamik, Henrik una. Naamik, uanga Makkarsiit. Nalunngilara Kim sianernerlunga. Naamik, Makkarsiit maaniinna, Henrik una eqqissilaariarit. Illit eqqissilaaruk, Henrik. Uangaana Makkarsiit Nanortoqittuminngaanniit. Uangaana sianerfigigakkit. Kaleqqinniarlutit una. Sapaatip akunnera tulliani Nuummut kalerpunga. Makkorsiina. Ja. Nortoqittuni maanna peroriartoqatiginikuugakkit, Henrik. Illit una. Ja. Sapaatip akunnera tulliani tikilerpit?